Zikir rahasio atau zikir sir, kalimahnya Allah, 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 Allah. Jadi nan Allah tun wallahu sirri wa ana sirruhu. Allah rahasio aku rahasionya Allah. Jadi zikir siri ko atau zikir rahasio Allah, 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 Allah. Di seluruh denyut jantung awak ko Allah, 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 Allah. Atau zikir siri Allah, Allah. Ado Allah ko tibo di kapalo namanya nafsun natiqah, maku berzikir kapalo ko Allah, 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 Allah. Ado namo zikir di anggota nan tujuah, makonyo baca kalimah Allah, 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 Allah. Jadi berzikir, zikir siri. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ala hazan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, berkat inayah Allah, hidayah Allah, kita semua masih dapat berzikir kepada Allah, bermunajat dengan Allah. Ini pertanda nikmat Allah selalu menyertai kita. Kemudian salawat dan salam kepada Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Nabiyil Ummi, tidak menulis, tidak membaca, tapi mampu menggulung tikar-tikar kebatilan dan mengibarkan paji-paji kebenaran. Beliau hubungan dengan Allah sangat intim, hatinya selalu hadir dengan Allah, basahnya, lidahnya basah menyebut asma Allah, hatinya selalu menghadap kepada Allah. Oleh sebab itu kita umat Nabi, marilah kita ikut Nabi, kita paci arif ganggap tagu sunnah Nabi. Mudah-mudahan nanti di hari kiamat kita bersama Nabi menuju surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin, Allahumma amin. Jamaah sekalian rahimakumullah, ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Ketahuilah dengan zikir kepada Allah dapat menenteramkan hati. Kalau la tenang hati awak, la sajwa kiro-kiro, di situ tumbuhnya khusyuk di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kalau hati ko ndak amuh tenang, menyembah Allah Ta'ala ko ndak bisa khusyuk dah. Karena pemikiran awak ko bercabang-cabang, sedangkan pintu hati ko cieknya. Kalau dihadapkan kepada satu, lenyap kepada banyak. Kalau dihadapkan kepada banyak, maka hilang pandangan kepada satu. Jadi awak lah mengecek Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Allah yang maha besar, Allah yang maha besar. Kalau yang maha besar ko Allah, lain daripada Allah, semuanya kecil. Tapi kalau nang kecil ko di panganawa, namuh lo talampo nagadang ko dek nang ketek. Kano ketek ko di panganawa. Suatu contoh, mana gadang tunggak macu kuah daripada tujuak boh. Kan gadang tunggak macu, jauh gadangnya tunggak macu tu daripada tujuak kan ya. Pi kalau tujuak ko letak di ambang mato, hilang tunggak macu apa indah? Manga tunggak macu ju surau-surau ko gadang hilang. Jadi walaupun ketek, tapi di pangana letaknya namu hilang nagadang. Jadi kalau pangana wak selalu dunia itu Allah subhanahu wa ta'ala tu namu hilang dewa dalam pandangan. Namu hilang karena pangana wako dunia ku diambang pemikiran awak. Itu mangko hati tunai nyokana mananda dake juinyo. Kalau dake awak rasonyo jo alam, mangko hati awak ko namuh menuhankan alam. Tapi kok taraso dake kita dengan Allah, mangko kusuk lawajo Allah tu di dalam beribadah. Jadi baak menolong kita supaya kusuk, kita berzikir kepada Allah. Adapun zikir itu terbagi kepada empat perkara. Yang pertama zikir jahri, yang kedua zikir sirri, yang ketiga zikir mansuri, yang keempat zikir qalbi. Yang pertama zikir jahri, kalimahnya la ilaha illallah. Jadi kita berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Selalu berzikir kita la ilaha illallah, tu namanya zikir jahri, zikir bajaleh-jaleh. Kalimahnya la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Tidak ada Tuhan yang disembah dengan sabananya melainkan Allah. La tubuh nan kasa ilaha roh tamais atau sumangai ila tubuh nan alui Allahu sifat Tuhan sifat berdiri di atas zat. La dengan ilaha kalimah nabi, illa dengan Allahu kalimah isbat. Nabi indah isbat tatap iyo. Mana indah la dengan ilaha. Tubuh nan kasa joroh tamais atau sumangai tunan dinapian. Manggelian tado indah. Mana diisbatkan illa dengan Allahu, illa tubuhanan alui Allahu sifat Tuhan sifat berdiri di atas zat atau nan diisbatkan atau nan diiokan maanggua tandu iyo la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jaleh zikirnya itu namanya zikir jahri. Kalimahnya la ilaha illallah. Itulah kalimah mempedakan sikap pie jonan indak kapie. Tu kalimah. Jo itulah kalimah menegakkan payung paji Rasulullah waktu berperang melawan orang kafir. Kalaulah mulai lamah-lamah tanggung orang Islam risau-risau, langsung Nabi membaca la ilaha illallah. Maka bangkit semangat jihad para sahabat,
melawan orang kafir. Mati menang, hidup menang. Mati bah menangnya, mati syahid langsung masuk ke dalam surga. Hidup menang, bah menangnya dapat harta rampasan bawa pulang. Jadi kalau berjuang di jalan Allah, kau hidup menang, mati menang. Jawatu menggempur semangat sahabat, la ilaha illallah. Dalam kitab Muftiul Khalaik Allah berfirman, la ilaha illallah usni wa man dakhalahu aminum min azabi. La ilaha illallah benteng aku, siapa yang masuk ke dalam benteng aku maka aman daripada azab aku. Jadi banyak kala zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tu kalimah nan tidak syirik, mentauhidkan Allah subhanahu wa ta'ala. Itu namanya zikir jahri. Kemudian zikir sirri, zikir rahasio atau zikir sir, kalimahnya Allah, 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 Allah. Jadi dan Allah tun wallahu sirri wa ana sirruhu. Allah rahasio aku rahasionya Allah. Jadi zikir siri ko atau zikir rahasio Allah, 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 Allah. Di seluruh denyut jantung awak ko Allah, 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 Allah. Atau zikir siri Allah, Allah. Ado Allah ko tibo di kapalo namanya nafsun natiqah, maka berzikir kapalo ko Allah, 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 Allah. Ado namo zikir di anggota nan tujuah, maka nyo baca kalimah Allah, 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 Allah. Jadi berzikir, zikir siri artinya zikir rahasio. Kemudian yang ketiga zikir mansuri. Nan mansuri ku tidak berbeda zat dengan sifat. Zikirnya hu Allah, hu Allah, atau Allah hu, Allah hu, Allah hu, hu Allah, hu Allah, hu Allah, hu zat Allah dan gaib, indak berupa, indak batapan. Allahu namo daripada zat, sifat Allah nambah diri di zat Allah. Hu Allah, hu Allah, hu Allah, hu Allah, atau Allahu, Allahu, Allahu. Aku namanya zikir mansuri. Tu nak kape. Kemudian itu nak ketiga, nan kape zikir qalbi. Terletak di dalam hati. Zikirnya adalah hu, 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 hu. Ibaratkan anguk keluar ke dalam, keluar meliputi sekali alam, ke dalam memenuhi sekali runggo. Zikirnya adalah nang keluar dari hati, hu, hu, hu. Kadang-kadang orang sedang lalu tu amambui kalimah zikir tu, hu, hu, hu. Sedang lalu adi dengar ada wak karu hu, hu, hu. Pokok isi anggo keluar tu kalimahnya hu, hu, hu. Aku adalah zikir qalbi. Jadi hati ko lah taraso anggo keluar ke dalam ko dengan hu, hu. Nah, jadi sampai tu bagian zikir boleh dibaca dewa di mana ketujuh, diurui pun jadi jua. Iko adalah semakin basah lidah awak menyebut nama Allah, hati awak ingat kepada Allah, semakin tarasu daki awak jo Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Allah tu daki jo awaknya. Tapi kadang-kadang awak saya tidak merasa daki.
Dan Allah ko nak dua cara jawab, nak dua pisah lah. Tapi kadang-kadang kalau nak acuk awak menyebut nama Allah, nak acuk hati awak mengana Allah, awak sendiri marasuan jarak jo Allah. Padahal Allah tu nak jarak lah. Di mana Allah ko berjarak? Zat pada Allah rahasio pada kita, sipai pada Allah nyawa dah kita. Lain nyawa jo kita, ajo kita jo sipai Allah Taala tu ternyata. Tapi dekan wati nak mengana Allah lain, lidah lah jarang menyebut nama Allah, marah seorang gang awak jo Allah Ta'ala. Jadi semakin acuk awak mengananya, taraso dah ke awak jo Allah Ta'ala. Sehingga mengasajo kita bergerak, tak kabisa do kalau nak dengan izin Allah Ta'ala. La haula wala quwata illa billah. Tidak do dayo dan upayo kecuali dengan Allah. Dua ko nak kata lo ko nak kalau nak izin Allah. Maliye nak kabisa kalau nak jabatan Allah. Mandangan nak kabisa kalau nak sama Allah. Bakato nak kabisa kalau nak dengan kalam Allah. Jadi seluruhnya Allah nak punya sifat. Nanawa ado dawa cieknya atau doso. Kayo dah. Aku doso yo awak nak punya. Tapi seluruh nambah kuasa adalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi dek kita di dalam berzikir kolah pembahagiannya ada zikir jahri, ada zikir siri, ada zikir mansuri, ada zikir qalbi. Ada awak disiko karajualah. Kau dibuat saratui. Dibuat dulu saratui la ilaha illallah, la ilaha illallah. Masuk lo saratui Allah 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 Allah. Tambah lo saratui hu Allah hu Allah hu Allah hu Allah. Tambah lo celai saratui hu. Merasukan kita dengan zat Allah yang gaib. Itu zikirnya hu. Adi baca anak tiawa tetap mengana Allah. Itu dalam kita berzikir. Jadi tinggal dewa mengarajokan lain. Ko malado dewa. Kemudian memang kalau kita lihat hidup kita di atas dunia ko ndak obahnya ibarat batang padi. Padi mulai ditanam nyodak mau tahu di mana bagi tumbuh dah. Dan pokoknya mancing wak kate. Setelah padi ko berbuah, maka lah boleh tunduk ke bawah padi dan boleh. Tapi nak padi ampo mancing wak jo katanya. Jadi awak semakin tua semakin tak takana diri, berarti padi awak padi ampo. Kalau padi ko boleh semakin banyak isi padi, semakin menunduknya ke bawah. Nak dicari orang yo padi boneh kau. Disabi, diangin, masukkan dalam karuang, itu nam padi nak menjadi bareh dan itu lo bareh nak dimasak. Tapi kalau pada mau padi ampo, tas isiah wakat orang memasukkan ke dalam karuang, kini diletakkan di tengah sawah, kan orang balik pai ke sawah, diambil korek api, dibakar padi ampo. La jaleh tuan nama wa, tuan tu pulo nama bakar wa. Ko parasai kalau dapat menjadi padi ampo. Nak mau tahu dek diri. Pi kalau padi boneh setelah baisinya manundua, tarasu diinyo waso tanah kabake tumbuh. Waso awak nak kabisai duit do. Kalau nak do baki tumbuh wak banamo tanah, mana kuanyo ke tanah ko. Jadi awak tak bisa lui duit do tanpa dijadikan de Allah Subhanahu wa taala. Tunduk kita kepada Allah, samparono sujud wak kepada Allah. Kone menjadi padi boneh. Kemudian baitu pulo nasib palapah mangga. Wakatunya talatak di atas karabir, apalagi angin kajang, inyo yo bana nak tahu dek diri. Raun ilmu dia atas wawang.
Ba'a lah orang di bawahnya nak mau tahu. Kok ka matilah, kok ka idui lah nawe tetap ilmu dia jo barang dia tewawang. Kirwela tambah lama anan tubuh nan hijau ko la mulai menguniang. Muniang ko la mulai coklat. La coklat dek diri alunya tahu lai inyo masih ilmu dia jo. Malalajo dak tahu dek diri dak panas sujui ka Tuhan Allah. Kirwe talampau kuai ilmu dia jatuh palapah manggaga, jatuh tibu di bumi. Indah adona malah biasa genek juo dek manusia dah. Contoh tibo dek suluahnya sisia sudah disisiak di kumpulan di baka membuat sampare, kemudian mangganya dipotong-potong, sudah dipotong dicucukkan ke dalam api unggun, ado membuat lamang gede orang. Anak tinggal de mangga kolai tinggal abu aja lah. Iyo toh. Jadi kalau nak tahu awak de diri melewaju ingin kamari ina buat tunduk kepada Allah menjadi abu awak kesudahannya. Abunya masuk ke dalam neraka, awak menjadi kayu. Coba bayangkan. Jadi awak baanya iyo bakecek tadi caliatlah ayah. Al ilmu kalma, ilmu itu seperti air tu mengalir ke tampe naradah. Awak iyo barada hati duit deteh dunia ke. Apalagi kita kini lama suak bulan maulud. Awak sabantali maulud lo di pesantren kau. Maulud ko sangat gadang pahalonya. Saya lihat dalam kitab Awasi Sarwani Asia Tuhfatul Muhtad oleh Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Kitab ko sarah yaitunya Minhatut Talibin oleh Imam Nawawi. Di sini diterangkan inna afdalal lailati lailatul maulidis syarif summa lailatul qadari summa lailatul jum'ah summa lailatul isra. Sesungguhnya seafdal malam adalah malam kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian malam Lailatul Qadar, kemudian malam Jumat, kemudian malam Isra. Bagaimana mulia lo malam Lailatul Qadar daripada mulia lo malam kelahiran Nabi daripada malam Lailatul Qadar. Iko pernah dijawab oleh Abuya Imam As-Said Al-Habib Muhammad Ibnu Alawi Al-Maliki. Itu dalam kitabnya Nasalamu Al-Mawahib Al-Duniyah. Di situ diterangkan ada 3 kelebihannya. Kalau malam Lailatul Qadar dan pertama turunnya para malaikat. Kalau malam kelahiran Nabi Muhammad nak dilahirkan ke dunia. Itu yang pertama. Yang kedua, malam Lailatul Qadar itu anugerah Allah kepada Nabi Muhammad. Anak kini malam oleh Nabi kau orang dianugerah itu mana lahir. Berarti. Yang ketiga, malam Lailatul Qadar itu khusus untuk umat Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad lahir untuk seluruh isi alam kau. Jadi lebih mulia lagi kelahiran Nabi daripada malam Lailatul Qadar. Nah, sehingga kemuliaan malam Nabi itulah mangko dapat namanya hari besar. Ada Idul Fitri, ada Idul Adha, ada bulan Rajab. Dekat Nabi ko lahir. Kalau dah lahir Nabi dah ada hari-hari besar Islam kau. Jadi yang paling besar adalah Maulidis Syarif, yaitu Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Itu malamnya. Jadi kalau kita lihat ibu bapa rahimakumullah, lah semaraknya orang menyanjung-nyanjung Rasulullah, menyanjung-nyanjung Nabi Muhammad, lah banyak membaca hikayah-hikayah. Karena Nabi itu alhamdulillahillazi sarrafal anama bisahibil maqamil a'la. Memang diletakkan Nabi Muhammad tu di Allah, yaitu makam yang tertinggi. Itu beliau Rasulullah. Jadi ibu bapa rahimakumullah, bertambah kita memperingati hari kelahiran Nabi, itu bertambah tarasa dawa kecintaan kita kepada Nabi, dan Allah tu semakin sayang kepada kita. Allah tu cinta kepada kita. Jadi dia di dalam mengaji, hidup nak dipakai, mati nak ditompang, disiko kita merasakan diri kita. Rasakan jo Allah Ta'ala aku nak berjarak wadah. Dima awak duduk di sini Allah, tapi bukan nan duduk ko Allah. Dima awak nan tagak di situ Allah, tapi bukan nan tagak ko Allah. Dan Allah ko meliputi sekali alam, memenuhi sekali runggo, dakik nak bersentuh jauh dak antara. Kemana saja kita pai, di sini ada Allah. Di mana tarang situ Allah, tapi bukan nantarang itu bernama Allah. Di mana kalam situ Allah, tapi bukan nang kalam itu Allah. Jadi kalau pengamalan seperti itu, ada seorang murid yang sangat disayangi dek guru. Sehingga dek sayang guru kada ke murid kau, murid nalailah mulai riati. Bamang ko buya sayang kana seorang ko aja. Kada ke awak jauh-jauh aja pangananya. Pina soya nan seorang ku yo mana sayangnya. Ba akolah kau. Iriati kawan lain. Tahu buya wasuh kawan lain iri. Nyuagia ayam jantan siku seorang. Nyuagia pisau tajam cie seorang. Enak tolong kalian mailah dabiah ayam kau jangan nampak di lain. Setengah jam balik. Dabiah ayam kau jangan nampak di lain. Pailah membawa ayam lari. Adona masuk dalam kamar mandi. Cale orang ado ijahnya ayam kau ipaci kepala sop mati. Adona pai kalam para orang. Cale kiri kanan. Adona nampak orang dah. Tam mati. Akhirnya setengah jam mambo ayam mati murid kosadonyo, kecuali murid nan disayangi buyaga. Murid nan disayangi buyaga tetap jo membawa ayam idui balik ke lokal. Tiba di lokal, mana nak lah berabi ayam tu Allah adona ni nak menabi ayam, menunjuklah murid nan disayangi buyaga. Ambo buya moko ayam idui jo baru dah jadi berabiah dah. Ba aku nak berabiah nak karena buya bapasan tadi dah biarlah ayam ko tapi jangan dona menampak. Lambu cubo masuk ke WC nampak jo Allah dia bau di situ. Lapai bo ke para orang nampak jo de Allah. Lah mahandok bo kadang kalam ada Allah nampak jo. Lada ada orang di sini lain dan Allah ada jo baru. Jadi dia nampak tarui de Allah tu mangko dah jadi yang bo menabi ayam kau. Kecek buya oena. Dek karena tangkah tulah tauhid engkau, mangko bala biasa yang buya kada ke engkau daripada na lain-lain kau. Manangih murid na lain kau. Manangih. Buya kota kah tu caro tauhid kawan kami na seorang kau. Kami lah ikhlas loh. Dialah bala biasa yang buya kada ke inyo. Sebelum ko kami lu tahu le buya. Bama ko sayang buya kainyo daripada kami. Kami riati kiro itulah kelebihan beliau. Tauhidnya kepada Allah di mana saja nyo barado, nyo hadir jo Allah tu. Aiko kelebihan murid na soraka. Jadi dah jadi nyo dah biah ayam kau dah. Kenapa pasal buya itu? Dah biarlah ayam kau jangan nampak di lain. Setiap ke mana biah tarasu jo de Allah memandangnya.
laimah doa, tapi dan Allah ndak bisa dia doa dah. Akan sudah ni ba ya duitnya bawa balik ke sekolah. Jadi di awak nampaknya kalau nang guru nan arif nalai we arif billah nyo tarasolo de murid ko di malu nan tak tahu murid ko jo Allah. Tarasolo ni nyo. Tapi kalau memang arif billah ko nak do dalam diri dah, ama ko lapeh jo seluruhnya. Sabok cangkok batin ko ibu bapa lebih kuat hubungannya daripada zahir kau. Zahir bersentuh kulit dulunya mako dake. Tapi kalau hati kau batin tak perlu bersentuh nada. Contoh, kita jo anak kita. Anak mengantau dengan taugam. Baraja aja kita jauh kau. Tapi kalau dia hati rasuadir jo anak ko di sikonya. Kok jo tubuh la barakali pe mako ka basobok jo awak. Ai ko la pandangan batin lebih kuat daripada pandangan zahir. Nam batin ko kalau bersobok dengan nam batin lebih nyatu daripada na nyatu. Jadi Allah tu batin, indak bisa kita merasakan jo Allah dah kalau nak dipandang dengan mata batin. Nam mata batin ko adalah mata dan bermakrifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Aji ko de kita. Jadi ikulah nak kita amalkan setiap hari. Nam pertama sekali iyo ba ibadah hawa karajoskan sumbayang 5 waktu. Kuado kesempatan membuat sunai karajokan solat sunat di awak. Sabo untuk mendekati diri kepada Allah jonan sunat kau. Kalau jona wajib na wajib ko mangarajuan perintah. Kalau mendekati jo Allah bukan jona wajib tapi jonan sunat. Innama yatakarabul abdu bin nawafil. Beramfit diri budak itu dengan dan sunat sunat. Jadi kalau nak nakik kita jo Allah banyak kerajuan sunai. Kok puasa sunai, kok sumbayang sunat, banyak-banyak dan sunat di kerajuan. Itu cara mendakik diri kepada Allah. Kalau nak wajib kau iko mangarajuan perintah kanya ko. Indah untuk mendaki diri dah. Kalau mendaki diri jonan sunat. Banyak nalain dan dikarajokan di awak seluruhnya menjadi ibadah. Dengan catatan tubuh nan kasa ko sabananya we bazikir ke Allah. Karena ndak terjadi kalam deinyo berwakillah kepada lidah. Bawakil lubang pori-pori kepada lidah. Berwakil talingo kepada lidah. Berwakil rambut kepada lidah. Walaupun lidah nama baca zikirullah, tapi seluruh tubuh kula berwakil kepada lidah. Kalau memang dari lubuk hati dan dalam batu-batu kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau dilihat dunia ko tambah tua tambah rancak. Naida ado di zaman dahulu, ado kini. HP ni ado dulu, kini ado. Dulu HP sekadar babuni je. Kini di Makkah orang bisa dicaliak di sikau. Namanya video call. Saya dilihat. Coba bayangkan. Batali ndak sagalu ndak orang tadi madimah bisa dilihat tu kecanggihan teknologi. Dunia aku mue semakin lama semakin tua, tapi bantuannya semakin lama semakin rancak. Jo Nabi jo waktu Isra lah bungkuak umur duya. Basobok de Nabi orang tua nalah membungkuak. Batanyo Nabi ke malaikat Jibril. Si orang tua bungkuak koko ya Jibril, tu nanu muaduya namoe Muhammad. Kok mati orang tua ko kiamai dunia le. Sama so Nabi lah pia tacahkan yang nyokalantai dek tuonya. Baagati kini. Tulah dalam ruang ICU kena gaya kena. Tapi semakin lama semakin rancak kona duya.
Jadi awak kalau semakin lama semakin menjadi, akulah menjadi duya awak namanya. Umur duya, kalau nang bantu duya apa? Ko nambah sobok dek Nabi, orang padusi membuka aurat. Sarawa pendek, baju nak balangan, pakai galang karoncong, amai bau Nabi alummi ya Muhammad, mari Muhammad. Nabi nak bengong dah. Batanya Nabi ke Jibril, siatu Jibril, atu nak dikecekkan dunia. Kalau na orang tua tadi umur duya, kalau na niko dunia. Jadi dunia ko lambangnya perempuan yang suka mencaliakkan auratnya. Ko na lambang dunia. Sedangkan dunia ko kecek Nabi, hubbud dunia ra'su kulli khati'ah. Cinta kepada dunia kapalo sagalo jahe. Mencintai dunia jo kapalo jahe, apalagi dunia tu badah. Ibaratnya apa? Orang padusi dan suku mempacogokkan auratnya. Itu na dunia. Sehingga Nabi mengecek dunia ku berbahaya. Ad-dunia jaipatun. Dunia ini adalah bangkai. Wa man aradaha falyasbir ala mukhalatatil kalam. Dunia ini adalah bangkai. Siapa yang ingin dunia, maka sabarlah dia bergaul dengan seekor anjing. Nang kue ka bangkai ko sia. Tu anjingnya nak. Jadi kalau nak duya jo panganawa, sabar jo lawak bergaul dengan anjing. Sabuk dunia ko bangkai. Takah tu bana Nabi menyebut dunia. Saingo Sayyidina Ali nyotalak tiga dunia. Ya dunia, ghurri bi ghairi fakat talak tuki salasan. Wahai dunia, dayalah selain aku, engkaulah botalak tiguan. Dah bisa rujuk lah. Lah botalak tiguan, kok kamandayo lah selain nabo. Jangan boleh. Sebab kita lah talak tigo. Di talak tigo ne dunia kode Sayyidina Ali. Tu mangko bagala beliau Imamuz Zahidin, imam yang zuhud. Tu Sayyidina Ali. Jadi awak date duya ko mimpi duya. Jangan sampai awak di etong dek dunia. Awak yo date duya, pija sampai awak di mimpi dek duya. Dunia ko babahayu. Mangko halal nan haram karena dek mencintai dunia. Mangko terjadi nampunya orang tu dapat jual dia awak karena mencintai dunia. Kalau terjadi korupsi, kolisi dan nepotisme, itu karena mencintai dunia. Kalau pangkai mencintai dunia, kolah kapalo sagalo jaya haram halal santuang tarwih. Aku pangkai kalau lah cinta kepada dunia. Jadi kalau di awak adalah ad-dunia darul amal wal akhiratu darul jaza. Dunia kau hanya tampai beramal, sedangkan akhirat menerima pembalasan. Awak kena coba ibadah di dunia. Jadi harap kini pembalasannya nanti di hari kiamat. Di hari kiamat. Jadi di awak tun mangko baguru kita. Tu mangko mengaji awak diikui menyunjung titah Allah, titah Rasul dan titah guru, menjauhi taga Allah, taga Rasul dan taga guru, itu nan sampurno Islam. Tu nan sampurno Islam. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu tinggi, tiada menandingi ketinggian Islam. Jadi di dalam Islam ko memang diajarkan puluh adab. Diajarkan adat istiadat atau ilmu adab. Kembali kepada ilmu tasawuf, itu diajarkan di Islam. Kalau dapat tasawuf awak insya Allah lah salamai hati awak daripada dosa-dosa batin. Dosa batin ko berbahaya, bukan main. Betul tak? Syekh Fadal bamunya bamurid, banyak muridnya, ribuan, tapi nan seorang ko iyo gak balabiah daripada orang lain.
murid na seorang ko sampai nyo ka bacaramah di musaji damam-damam tanggung orang siang cegah malam tu dek murid sefadal ko tibo murid bagus tu alu di nyoh nalai bayanglah tak sefadal. Jadi suatu kali peristiwa murid ko sakit kirwe sakit sesuai pulau sakit juaja meninggal murid ko menangi umat banyak ko sebab murid ko meninggal ida umat yo menangi Joseph fatal satu lo menangi saya ngode cinta sefadal kada ke murid ko bazikirnya di kubur murid ko 3 malam yang biasa guru meninggal murid bazikir iku murid meninggal guru bazikir tu kalabia murid na soraka pas malam nang ketiga sadang bazikir tak kalau sefadal di kubur murid ka sadang tak kalau bermimpi basobok murid ko di dalam neraka jahanam menangis sefadal ka enak betul di neraka tapi engkau alim ilmu engkau banyak engkau disukui umat batu engkau tinggal kau di neraka jahanam memang ikut nak pantas untuk ambo buya mangai ikut nak pantas karena wado sifat hati yang boni nak tahu manusia yaitu nyo ujub takabur ria kira penyakit hati itu mahabikan ibadat dan dikarajuatun alabi ibadat tentu neraka tempat awal kan ya bayangkanlah ujub takabur ria nak dipuji orang takabur ko nak do nak tegi di pada pucuk nak do nak gadang di pada maniak wadena sianu memang bahasa bui ke orang pi di diri taraso aku dapat penyakit nak takaka iko putui sagalo ibadat deega kalau orang berilmu tasawuf tu kelebihannya berasia hatinya daripada hal yang demikian anak diujubkan Allah Ta'ala anak punya anak ditakaburkan bakato sakali mai dak pandai awak dah kalau nak dengan kalam Allah Ta'ala mencaliak nak bisa awak dah kalau nak basar Allah Ta'ala anak kena santiang di dunia kau ria nak dipuji orang karena dipuji awak nak kami balasia malawak nak orang kira kau kalau nak ada orang tu berhenti semayang lain orang nak mencaliak dah dah aku ria nak mereka kalau nampak orang banyak rajin semayang apalagi calon mentua dulu di sini yo badalu Allahu Akbar Allahu Akbar kisi calon mentua di belakang dah do pakai semayang sunai hanya je nama buat seorang Allahu Akbar ada dua orang lain alamanya Allahu Akbar atulah muna ko alu je sudah lah iya kana bunuh ya kana tain dua rakaat lain bila nak salah saya kalau orang tak ada tapi kalau orang banyak tunduk Allahu Akbar calon mentua akace iku baca so dapat binantu caliak bantu aya yu bana mantami Allahu Akbar aja sudah assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah tagak lo Allahu Akbar sumbayang je wah lah setengah jam menunggu aja wah kok tapi kalau orang dah ada lain Allahu Akbar ia bana malapeh ya lah anak tangan nasi kota apa kecoh lo kapalo saya deh iyakah nak iyakah nastain ini dah Allah atulah mau juga lagi kedua dah kain Allah agak sudahnya duduk aja lah ada sampai sembahyang sudah itu jadi nanti kai koko ria kau dapat penyakit nanti kau habis segala amal diinya jadi dia awak ko au be ko ilmu tasawuf yo mengaji tasawuf itu mangko di pesantren ada namanya kitab tauhid ada namanya kitab fiqih ada namanya kitab tasawuf gunanya apa supaya awak lapih daripada salah tubuh nakasa lapih daripada salah akidah lapih daripada salah karajuati. Jadi kalau pondok salafiyah
tu bakaji sadoe. Sehingga ulama nan jadi dari itu batuk-batuk ulama yang berilmu fikih mazhab Imam Syafi'i, yang berilmu tauhid, yaitunya Hasan As'ari, baitu juone berilmu tasawuf Imam Al-Ghazali. Jadi setelah menjadi ulama memang tak diragukan lai syariatnya, tidak diragukan akidahnya, tidak diragukan kebersihan jiwanya. Aiku gunonyo dewa mangko dikaji. Dan awak na tidak memondok, aku mangko diulang-ulangan hari kami mengaji kamari. Kabarana lah habis waktu awak. Awak di siko-siko je nyomah. Cik lai setiap hari ko kamanga awak. Paliang-paliang ko di rumah menonton tepinya. Sudah tu ku dulu tetangga bamain ke rumah awak. Unda awak bamain mau tahu tak naindak baju tul. Aka sudah ne banyak ota banyak sasek, banyak ota banyak doso. Anda do nak disabui urang nak dipakai CLE. Kaitu ka sudah ne. Ala bihelo ditukar mandanga kaji, diulang-ulang kaji, pasal jalan dek batapuah, apa kaji dek baulang. Kalaulah diulang jo kaji itu tutuang dibaca 3 ko dapet cie, dibawa pulang adirangkuah kadado diamalkan. Tanak nasi uok lado lah masak mangko dimakan. Danga kaji rangkuah kadado tibo di dado mangko kita amalkan. Sabok Nabi mengecean orang yang paling tinggi derajatnya, orang yaitunya al-muallimu wal muta'allimu, guru dan murid. Orang menuntut ilmu, orang yang mengajarkan ilmu. Itulah derajatnya nanti tinggi, gantinya mati syahid. Awak tak mungkin berperang lain. Siana di keparangi dia awak. Berperang melawan si kapia ko sia. O mengecek jihad kini ko itu cerita je ternyata. Kama jihad kada ke orang Islam na di Islaman tu nak jihad na mo itra. Na jihad ko orang kapia na di Islaman. Jadi apa ganti parang ko lain? Gantinya menuntut ilmu. Sehingga dalam kitab Abi Jamrah diterangkan dek Nabi, man salaka tariqan yatlubu bi ilman sahalallahu tariqan ila jannah. Barang siapa mencari jalan untuk menuntut ilmu, Allah mudahkan jalan ke surga. Jadi gunoe dia awak mencari kaji kau supaya murah jalan ke surga. Kok murah jalan ke surga? Mati awak dalam mencari kaji, tu mati awak mati syahid. Mati syahid kok kadimandian jadi, kok kadikapani jadi, kok disumayangkan jadi. Kalau kaidah ba'a bantu matinya amasu ajalah kadang ku buat takatun, insya Allah sarugo tu nama mati syahid. Jadi ganti baparangku adawa mencari kaji menuntut ilmu, itu gantinya. Wa wa'ala ulama menuntut ilmu jolai, dan ilmu ko nak panah habis dah. Masuk kadang-kadang na nabinya. Kalau dan ilmu dak panabi. Ibarat ba Sidratil Muntaha batangnya gadang. 70 tahun kudo kancang mangaliliangan ndak tak kaliliang batangnya dah. Daunnya laweh tapi ringan. Ibaratkan talingo gajah. Buahnya ngeneknya tapi bare bagaikan anak timbangan. Aisyah 70 tahun kudo kancang mengaliliangkan batangnya ndak tak kaliliangan. Aisyah 70 tahun awak mengaji, rajin ke 70 tahun aja alung kata tu kaji ko dapat dewak sadonya. Nan daunnya laweh bagaikan talingo gajah, walaupun laweh tapi ringan, mencari kaji ko sana. Walaupun laweh, walaupun banyak tapi sanang. Tapi sayangnya buahnya hanya ngenek tapi barik bagaikan anak timbangan. Aisinya mengamalkan kaji ko yang paling sulit. Barik ibaratkan anak timbangan. Itu isi 70 tahun rajin mencari kaji, alung kata tu dapat kaji lah. Daunnya ringan takah talingo gajah, mencari kaji ko yo ringannya.
tapi buahnya barik bagaikan anak timbangan. Ma'amalan kaji koyo sulit walaupun sangedek. Mencari kaji sanang, mamang kaji dan paling payah. Jadi orang yang sempurna iman tu dapat kaji nyo amalkan, dapat kaji nyo amalkan, dapat kaji nyo amalkan. Dek amalkan kaji dan dapat tu berjanji Nabi, man amila bima alima warasallahu ilman ma lam ya'lam. Siapa yang mengamalkan ilmu yang telah dia dapati, Allah wariskan kepadanya ilmu yang belum dia dapati. Jadi itu Allah mewariskan kepada ilmu dan alun awak dapi. Jadi oleh sebab itu dek kita nama sama ikulah gunung kita. Datang awak kemari bayi badai awak dulu. Kau dapat ni solat maghrib mulai ni. Kau tak dapat dah, paling kurang isah. Sudah kita beribadah, maka kita mengaji. Sebab kalau mengaji jadi banyak ibadah tidak, ubilih kaji ke banyak. Nama ibadah tak jadged. Tu nak ubilih. Pernah menjadi guru malaikat di langit nak tujuh. Bara banyak ilmu agati. Pina subayang. Tak ada. Jadi ubilih ku ilmu je nak dipangga anehnya. Nama ibadah dado inyo abba wastakbara wa kana minal kafirin. Nyo enggan sujui takabur nyo na tinggi nyo termasuk orang kafir. Ku nak ubilih. Jadi kalau orang hamba beriman kaji ado beramal nambah. Lah, jadi itulah kaji awak zikir ku ado ampe, zikir jari, zikir siri, zikir mansuri, zikir qalbi. Zikir jari kalimahnya la ilaha illallah, zikir siri kalimahnya Allahu Allah, zikir mansuri kalimahnya hu Allah, zikir qalbi kalimahnya hu. Karajo kala dia awak, mudah-mudahan hati awak menjadi tenang, jiwa awak menjadi sajwa. Mungkin sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.